Burung beo, ahli meniru suara. Ada burung yang bisa meniru suara manusia. Pingin tahu? Sebelumnya jangan lupa like, subscribe, dan tulis komentar apa suara binatang favoritmu. Burung beo dikenal sebagai burung yang pintar menirukan suara. Mereka bisa meniru suara manusia, hewan lain, dan bahkan suara benda-benda di sekitar mereka. Kemampuan ini berasal dari pita, suara fleksibel mereka. Burung beo terkenal sebagai burung yang cerdas dengan kemampuan meniru suara yang luar biasa. Sampai ketemu di video selanjutnya ya.